Adja, ça va? Ça va. Mais aujourd'hui, tu es en retard là. Tu étais où? Je me sens pas bien. Ah bon? Tu es malade? Non. Qu'est-ce qu'il y a donc? Professeur, là Yolanda. Pardon? Je peux vous poser une question? Ah oui, allez-y, je vous écoute. Professeur, si tu aimes quelqu'un et tu ne peux pas vivre la personne. Et que tu ne peux pas vivre avec la personne? Avec la personne. Comment faire? Ok. Cette personne-là, est-ce que lui, il t'aime? Oui, il m'aime. Je pense à lui tout le temps. Ah bon? Ok, Hadja. Tu sais, l'amour, c'est comme le vent. On ne sait pas d'où il vient. Être amoureux, c'est vivre. Être amoureux, c'est voir. Être amoureux, c'est croire. Et d'autant plus que tu dis que lui aussi, il t'aime. Tu dois penser à ton amour, voir l'avenir de votre amour et se battre pour votre amour jusqu'à la fin de votre vie. Quand on aime une chose, on se bat pour cette chose, n'est-ce pas? C'est pareil pour l'amour. Il va falloir que vous vous tenez main en main et que vous vous battez ensemble pour votre amour. Ne jamais lâcher prise. Battez-vous. Tu comprends? C'est ça. L'amour, il va falloir se battre pour cela, quoi. En tout cas, c'est ce que je pense de l'amour, moi. Toujours se battre. Hein? D'accord. Et encore, si quelqu'un t'aime, elle fait tout pour toi, elle te soutient, elle t'aime comme sa propre famille. Comment faire pour ne pas La décevoir la personne? Ok. Tu sais, la famille, je dirais que la famille est la chose la plus importante au monde. Exemple, quand tout va bien, tu peux compter sur les autres. Mais quand ça va mal, tu ne peux compter que sur ta famille. La famille, c'est le refuge de tout un chacun. La famille, c'est quelque chose de tellement important qu'on ne doit même pas penser vivre sans la famille. Et le plus important, c'est qu'il ne faut jamais décevoir sa famille. Quoi que tu puisses faire, essaie de ne jamais décevoir ta famille. Parce que la famille est toujours là pour nous. Donc on doit être toujours là pour la famille. D'accord? Oui. C'est bon? Répondez à tes questions. Ah, je vois ton petit sourire là. Merci. Tout va bien. Mais tu peux me dire la personne que tu aimes? Ah bon? Tu m'as posé des questions, tu ne peux pas me répondre. Non. Bon. Vu que tu ne te sens pas bien pour le coup, on peut laisser jusqu'à demain quand même. Demain, c'est bon. Mais attention, si ta maman vient, il faut lui dire que je suis passé. Hein? Toi, tu aimes quelqu'un, moi, j'aime l'argent. Voilà. Ok. Bon, donc, et je vois carrément aussi que tu te débrouilles très bien en français maintenant. Il n'y a plus de il y a France, comme tu le disais. Merci quand même. En tout cas, merci, ça fait plaisir. D'accord. Ok, à demain donc. Merci, oui, merci. Ok, à demain. Dalanda ko min noddituma kadi andi fi honno ko enen haldu non a waltotolan fiya jam ko an prometnolan inuɗa a wallayla kono Dalanda mi ronku faamugol fus simi noddi hajja o ƴettata simi windanimo o jabatako ɗa andi noon hoorema mi susta yogol ka maɓɓe aɗa andi yummiraɓe ɓen yoɓe hi'um boddi taɓe hi'a suudu wonɗo ton on kam mi wolata paygi ngi anda ko fewndi way to malak way wo malakul kurbiyo
a faami goɗɗo naata ɗon donc ko an tun woni espoir anon ko ammi andi wawa e law wallude donc dalanda ko ɗum mi noddima fi andugo ko honto fewndi ɗe Karim mi fenantama Karim mi etike mi naadi juuɗe koyɗe mi ronku mi etike piiji ɗin no etorte non fof parce que ko min innuno ɗum ɗon mi ƴetti fiimu kono mi ronku mi yaani min tigi joni mi ronku ande ay kon ɗum yaalta andi min Karim kon ɗum yaalantama jangol no wawi alumbata kono ngal wata hiltotako a hajja jaɓaali naajjatu woni debbo ka nder saare ɗo naajjatu woni debbo ka nder aduna ɗo mo kala e yer mum no woodi ndaara kadi sansa kadi ide ndaara kadi si tawi a fewtiri nokku goo si tawi Marseille si tawi ɗo Marseille a ndaarira kadi nokku goo si tawi Marseille par ce que min mi etike ha mi ronku dalanda mi faami ko wolɗa ko goonga na kajjatu to woni debbo ka aduna ɗo kono kanko tun Allah tagi wala siwta a faami hoore ɗum kadi ko feƴƴi kon fop fi an no tawa sa yii hande kajjatu ari Dakar ɗo sabu an no tawa parce que si mi yaanugini ha min andidiri ha ɗi probléme ji to waɗi ɗum gasa wartano ɗo hunde fop ala ko ala sabu kono gonga ko ɓe innata kon mo be ko waɗi wo ko ɗum hettata ɗo yo Allah sendindire e huɗaɗo ta Allah ukkindire on ko waɗɗo fof dalanda ko famille on waɗi kala ko yiɗa non sonjade ni ko nenan e jajan sonjilan sabu no komi yewno gine min kaggeto ko min andidir non hara jajan comportera noki ni hara o añanomo mi jombaynamo toon si min arta ɗo ɗum no fof feƴƴi joni Allah ko muyata kon kadi tawa kajjatu ala e nokku kaw yaha sina haka amen ɗo o ara ɗo boydi nanagol nenan tawa ko jaja waɗi kon lagina ton no fanɗani ɓe bono e makko ɓuri ko ya bonino e makko kon ande tanti biya ɓay ko ɓiɗɗo maɓɓe on sa yi ɓiɗɗo maɓɓe on no jombudemo ko par ce que tanti biya moƴƴike e makko tanti biya ƴettimo waɗi ɓiɗɗo mum donc be ɓiɗɗo maɓɓe on jomba mum kono min noon Karim en tant que miɗo finde foofa en tant que miɗo wawani hoore am mi accata kajjatu waɗa ko moƴƴanamo jango par ce que o yiɗa o jaɓa woni o jombamo fi to hersin yummiraɓe fi to yeddu yummiraɓe na giggol dew galle dowa ko waɗirede sabu goɗɗo kala ko watta ko ya waɗu ɓernde laaɓunde donc Karim andi ko ɗum mi wiyatama waalo yewtida e ɓernde ma nden a faami anda ko honɗo wata wadde sansa idée ma o miijitoɗa seeɗa ndaara ko honɗum arrangement hande na boobo ndaara ko arrangement kon waɗa ɗum ɗon goɗɗo wata jokkude tum ɓernde a faami min noon mi yeyta nene ma tawanɗo ɓaɗa andi nene ma no tefiri waɗɗum mi yewata ɓe tawanɗo dalanda wakkiloɗa kadi ara kadi muññoɗa seeɗa merci beaucoup weltanike ma moƴƴano d'accord mi yeytan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المالك الخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدره من العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى وعلى اله وصحبه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من اين صدام ndey
Ndeye Khady Dia. Ana Suleiman. Na? An konto wono da. Ami noddi mahami ronki. Mi daɓɓiti mahami feti. Kala mo mi lande fima ɓeɗna ɓe anda fima. Konto wono da. Ndi yawno Guinée. La Guinée. Anda wawi immade ɗo ya ha la Guinée. Ronkalan waynade. Min sikkuno entre men hay si tawi ko ƴogoygol wonɗa yaade aynala mbarilla yaade ko ɓundu entre men tawa ko hay moɗo ya ha Guinée ara joɗɗa ɗo c'est facile innalanno ko Guinée mi yawno ko mi ɗaɓɓoyno Guinée kon falɗa andude ka koko na immi Guinée kon falɗa andude ko honnu ɗaɓɓaynoɗa Guinée ɗum mi faala andude famille jam mi yawno ɗaɓɓutugol la Guinée. Oh. Ah bon? Ayino ɓe no? Ay mi yiɓe goɗɗo tinnano haka hoɗo maɓɓe kaw ne'a ɗum ɓiye yami yoyi hoɗo ngo mi newɓe moɓe donc a yi biro makko ɓe mawɓe makko ɓen bon mi yi kawa ne'a ɗon e newɓe moɓe mais non mi yalnene makko newɓe moɓe no wiyanno komi ar Conakry si mi ari Conakry mi yida e mawɓe makko ɓe mi yiritti mi ari Conakry
Banu ay Conakry ay no be fo. Andi fi andugol mo be jabe. Pijungu kunni lutanimi. Piongo. Pijungu kunni. Siruno ngasi. Ene ara mi andi ko mbol mama ko be. Awa ko benta ko ngala chima. Kana no mi oira. A jomba na nama dai. Ni ka mari ya jami. A jomba ne ni ba ma. Dina ko ida. Me manda sa fije woni. Sa fight ndire le bid nde sigude ko avril woni sakko da jona lando poisson d'avril. E yo min mi jomba nama. Ko angol telam pera angon ka ko min halanta ma fi pera angon mi. Mi nami bo fojo, wona mi bundo, wona mi paho. Sulaiman, andi kono wadi. Mingo mi ronka nima. Est-ce que anani ko mon ma wala ndeko? Oui, mi ronka nima. Chaque jour ange o attitude ma do. Est-ce que a fami? Ari mi la wi de min sim informer ma dum an ko ya imo do. Fija ou bien jawa ko fauteuil de joie. Taka jodo ni golang, c'est-à-dire parce que y a quoi à la fin. Be jomba ni ma ko min jonni nena ma on ide do yo be jomba ne. A fami. Jolla informana de daro do ni golang c'est-à-dire. Wida ko an jonni nena ide o be jomba ne. Ko min tigeri An hore ombo, an hombo. Ko min go wonda yotude min certo. An ko hore hon dum non an immota ya ina nena yo be jomba ne. Si fala mo jombugo mi ata ala nena fala mo jombugo. Ani an da way jombude goddo. Anda mo makko be. Jonni na jomba ni lam. E ko wiima man. Ko mbon nene e baba aja. E mi andi nempi ngotum. Nena jakkata ko haadi jonna biddo mum. Est-ce que da gentila moja? Be jettata ko moja be okama. Sai be inni yobe jombane, c'est parce que no wodi ko be tipi, no wodi ko be andi. Mi taw est-ce que a fami ko wala mako? Andi kon falma be dande. Hunde wotere falma be dande. Fiyo weldigal mengal continue. Go wona kangal wondo. Famiyangum. Yaltu fes yaltu ko famiyang. Problem jamen din akida minge nena ko mi menen mari problem. Nat min ye rejenti bi darenti bi daranka. Problem jamen din yaltu kan der problem jamen nan. Anani. Sulaiman ko cer wona yo dego cer to nami. Ko mi wonda yo dede. Mi faale andara ndo ko mi wonda yo dede. Ko mi wonda yo dede. Ini. Kuna ri mai problem di famiglia mo. Ko mi fala a jomba na mo ko ya assumi. Ko dum mi fala. Sans au comportement ma do. Mi sikki non. Ci goddo asimay goddo. Ma fi hala jombere si halta taw. Be taw anda taw o mo falda jombude ngo hombo. Kanko woni hombo. Mi menda ko mboni ajja. Ara tun innalan tun mi o kama ajja. Hakil man nani dum no man. Wimi ko mi wala mananen ko. Nena jakkata ko haadi. Tutta jonna bi dom. Andi kon Yanda. mi do are do mi fala ko mi do yaade. On to wonda yaade. Jotta ko yewte. E yewti ko yewten kon kay ma de hande kay.
nori ko moni argol mi traité do ok amay deuxième child mam kon to dani na to na jodi yafo no si mi jogano deuxième client on kon tawa ndala no yafo ko mi landi maka yafo Allo, Sul. Jantolan taw. Jantolan. Wimi. Suleiman o arti. Ko jonni men gani yotude. Mi faale a andi nene makko himo do. Ko ya wat don dum non joni. Fami. Okay.